you wey dey watch us live for Facebook, na you be our brethren and our brethren. We greet una good morning once again on top on our number one business radio, Broad Street Radio. Na How Market na we don carry come for today, the 26th day of the month of October 2021. And today na sharp, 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 sharp things. Gbugbu keke na we dey do today. And wetin be the thing wey we dey talk about today? Today we wan give una the expose on top the Lagos International Trade Fair. And wetin we tag the thing na Lagos International Trade Fair in Focus. We wan give una some of the informate wey be say una need to know, every informate wey una need to know about the Lagos International Trade Fair wey dey happen inside Lagos. Na trade fair na im we carry come, say make we come preach to una this morning. And then the people wey dey organize the thing, Professor im go give una the gist of who the people be wey dey behind. Oh yeah, no, sharply, sharply, the people wey dey organize the Lagos International Trade Fair for this year, as if since 1986 wey dem don dey organize am now, Lagos Chamber of Commerce and Industry, LCCI, na dem dey organize am this year. If una don dey follow Lagos Trade Fair since, na these people, na these ogbonge people, na dem dey always organize am every year. And this year, they say the objective na make they bring exhibitors from all over Africa and et cetera and et cetera. Say make they come for one umbrella, come showcase their product, their services, their art, their craft, and everything wey they fit exhibit, make they carry am come under one umbrella, come exhibit am for obodo Lagos. This one na confirm informate. And when this one dey happen, according to by the informate of the LCCI, they say every first Friday of November. That meaning say every year, every year, na im this trade fair dey happen every first Friday of November. And this year own, the first Friday of November, na im be the number 5 day of the month of November, na number 5th day of the month of November. And how many days na im the thing dey last? Na 10 days. 10 naanị, like 10 this. Days. Ọjọ́ mẹ́wàá, ụbọchị iri. Iri naanị. So if you come calculate from the 5th of November, when e go end, na Sunday, the 14th of November 2021. Na the date wey the thing dey happen be that. Oh yeah, no, na as una don hear that one. Where this thing e go happen? They say e go happen for obodo Lagos, for Lagos, Nigeria. Na im go happen for Tafawa Balewa Square, wey so many people dey call TBS. TBS. That TBS. They say na there e go happen live and direct. So in case you wey no know where TBS dey, just type am for Google, where be TBS, so that you go fit get the direction of where TBS dey. And which people be the people wey dey come there? Na people wey dey buy and dey sell. Buy and dey sell. Ewo. Buy and dey sell. Hey. And the ones wey me I go tell you, you wey dey sell market. They say make you carry am come. Carry your market come. You dey sell ogbono. You dey, wetin you dey look me na? I say, oh, okay, you dey sell moi moi. Which one be moi moi for trade fair? Wetin dem dey exhibit I don talk food now. Your ngolongolo, you don come out because say na food. You dey sell clothes, carry am come. You dey, anything wey you dey sell, na shoe o, na cosmetics o, na pro beverage o, gbegberi gberi, et cetera and et cetera o. They say make you carry am dey come there live and direct. Carry all your market. But e dey one question wey I come, na only for people wey dey for obodo Nigeria na dem dey carry market. Mba, no, no, na international trade fair dem call am. Okay. International, international. Okay. Meaning say people from other countries go come. Like my friends from Niger, you know say they don do train wey go dey from Nigeria. Niger. So my friends from Niger, dem I go come. Yeah, na that one be say that my friend, that one wey dey for Kafanchan, I go call am say, "Bros, oya na, come do business for obodo Nigeria." Even my friend for Ghana and for Cameroon, I don call two of them. They say that they come for trade fair this year. E dey one of my friend wey I wan call, but I no know whether he go fit come. Na for Afghanistan e dey. Ah, make him no come. Make him just dey do visual this thing from there. But the thing wey we dey talk about this thing na international. Any place wey you dey, carry your market. People from different country dey come. So you now wey want to oyibo, other people make dem come see maybe that fine Ankara handbag wey you don do. You wan exhibit am. carry am come trade fair. You now wey you don do, maybe you don do shoe. All those our entrepreneurs. Oh yeah, you don say it o. All the entrepreneurs. You wan do Ogbala AA, Ogbala AA, Bendan Select. Oh yeah, dey come. In fact, na this time we go promote Buy Naija. You know say we don dey talk Buy Naija, Grow Naija. Oh yeah, carry ahead. Carry all the whole made in Naija come so that people wey dey come from another another world go buy. Dem go buy our own. And if you dey for Chinchon Nyanchon or any place, oh yeah, carry am dey come. Even if you dey for Namaste, you come. Or maybe you go come there, maybe you go settle Naija jollof and Ghana jollof. You go go there get settle am. Everything na trade fair. You wey dey cook jollof o, maybe you dey cook fried rice, or any, if you dey cook amala wey be like, you know, understand, just dey come there. Oyibo people dey come, black people dey come, so that they go fit taste our food. They go come go dey share the testimony. Oh yeah, na as people dey buy, people dey sell. As people dey sell, e go dey people kwa wey go dey buy. So you wey dey find wetin you go buy, you dey where, you dey find where you go buy am cheap. My brother, una know as trade fair matter dey be. You go always see things wey dey cheap, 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 cheap. You go see even, you go see even firms wey go say, ah, they wan, you know, bring out new product, flood am for market. Na there you go see all of them. You wan get, you know, product wey be say dey go ogbonge quality, wey strong kakaraka. Oh yeah, dey come. You go buy am there. You go buy am there for chicken money. Just dey come Lagos Trade Fair. Professor, some people dey watch me now, they dey say, they dey watch us, they dey say, how we go take fit participate? Oh yeah, no, na, I know say na there they dey wait for us since, how they go take participate. Oh yeah, go their website, wey be Lagos International Trade Fair.com. Lagos International Trade Fair.com. If you go on top that website, in fact, you go see all the information wey you need, especially for you wey say you wan register, you wan register, you wan register. Go the website. On top that website, if you go down, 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 go about us. In fact, you go see some numbers wey dey there. E dey one wey dey there. Seun Akinfolarin. Akinfolarin. Na you sabi am very well. Go there, oya. Im number na 08077501985. Now, or the other numbers wey dey there, if you go the website wey I don mention, you go get all the details wey you need to participate for this ogbonge event wey we dey call, wey we dey talk about, Lagos International Trade Fair. I know say some people dey fear COVID-19 dey o, I no wan carry coronavirus. Oya, my brother, dey soji, dey sabi wetin dey happen. Dey know wetin dey play. You dey get me? Yes. If you go there sef on top that website, you go see their HSE guidelines. Just go there. You go just, you know, sharparly, sharparly read the thing, understand wetin they wan tell you. In fact, for you wey wan register, go there. For if you dey watch us live now, you go see the portal wey they go bring out for you. Input all the information wey they ask you there. Bam, you don register. If you dey confused or maybe things dey gbala you n'anya, wetin you go do na just the contacts wey dey there. Go about us, you go see numbers wey go come out, call them, say, "Abeg o, I need your help o, help o, help o." They go help you. I go call the website again, na Lagos International Trade Fair.com. And you wey dey think say maybe security go dey or e no dey, security dey guarantee. Security go tight because na international trade fair. Yes, if you, in fact, the pictures wey we dey see here, e better make you use your eyes see am well well. So if you wan see the thing clean clear, koro koro, come on the 5th of November. Na there, na that day e go start till Sunday, 14th of November, 2021. This one wey Lagos Chamber of Commerce and Industry dey do na confirm one, and e don tey wey they don dey do am dey come. And you wey never know, abeg, know now. And as you don know, wetin the Igbo people dey hear talk am say, if you hear, tell your neighbor. Ọ nụrụ kpara ibe. Kpam kpam kpam, ọ nụrụ kpara ibe. So in fact, this event, from information wey dey enter my ear, they say over 200,000 visitors say they dey expect them for this fair, and about 1,500 exhibitors from around 16 countries. Na they dey expect, and they don make up to 28,000 28,000 square meter space for them. Kai, kai, kai. See, na opportunity for you. No, all of you wey dey sing, market no dey. Market, money no dey Lagos, money no dey Lagos. Money don dey Lagos. Na this trade fair be the one wey if you go, you go dey sing. All these people wey dey doubt us, be a billionaire, billionaire, wo, wo, wo. Then after the before you go come dey sing, "We making money, eh? We making money, eh? We making money this year." So abeg. And me, you know the one wey I go dey sing. Which one? Bye bye yo, oh bye bye yo. Hey, bye bye yo, oh bye bye yo. Hey, Chineke. On top this level, we sef dey say bye bye yo, my listener, bye bye yo. I don dey come out. We go jam una again tomorrow. Bye bye on top this matter. Abeg, you try go that www.lagostradefair, international trade fair. In fact, on top this thing, we go still talk about am maybe later, later. For you wey dey listen to us, follow us on all social media platform. Na still Broad Street Radio. Yes, for Facebook, YouTube na @BroadStreetRadioNG. Our website na www.broadstreetradio.com, and our WhatsApp number na 08097910074. Yes, or you fit come to our office in case you wan, you know, sponsor any of our show or anything. Eh? Our office dey for 5860 Broad Street, Lagos Island. My brother, brethren and brethren, ka emesịa nụ. Una buy garri o.